Ninu, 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 ninu. Hai teman-teman, balik lagi nih sama kakak di channel kita. Lihat teman-teman di sana, ada badan mobil polisi, tapi kok nggak ada kepalanya ya? Warnanya hitam dan putih. Yuk teman-teman, kita cocokkan kepala mana nih yang cocok dengan badan mobil polisi di sana. Jangan lupa ya teman-teman untuk klik tombol subscribe dan loncengnya. Round one. Wah, salah teman-teman, bukan yang ini kepalanya yang cocok. Round two. Wadidaw, masih salah teman-teman, bukan yang ini, warnanya tidak cocok. Round three. Ya, masih salah. Coba nih yang terakhir, mungkin yang terakhir cocok nih kepalanya. Final round. Yeah, boy. Wah, yang ini cocok teman-teman. Kepalanya berwarna hitam juga. Cocok sekali warnanya dengan badannya. Ini namanya mobil polisi. Nino, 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 nino.